Ngwipyaw ai Tsanlun Laban rai u ga, ngu na shawng nnan shakram ai hku rai sai law. Chyum daw hpe shawng hti na re. Myihtoi Zahkari laika daw kaba 9, kaji 9 kaw hti na re. Ziun shayi sha e, nachying kabu gara nga mu. Yerusalem shayi sha e, garu jahtau u, yu u. Na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai, shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai, shi gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e, rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai. Matut na, Luka kabu gara shiga 19 kaji 35 kaw na hti na re. Shaloi shan gaw lawze kasha hpe Yesu hpang de dun wa nna, shanhte a hpun nba mara nhtawm, Yesu hpe shajawn mu ai. Shing rai, shi jawn sa wa nga yang, shanhte gaw tinang ni a hpun nba ni hpe lam e hkan nyep ya ma ai. Ya mare du wa magang yang na, Tsanlun bum kadawng yu wa ai, yu wa kaw du yang, sape hpung masha nlang hte gaw, shanhte mu yu sai magam atsam amu yawng a majaw, kabu gara let, nsen kaba hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn tsun ma ai gaw, Madu a amying ningsang hte du ra ai hkawhkam wa gaw, a nga ai law, sumsing lamu e ngwipyaw ai hte, tsaw htum ai shara e hpung shingkang rawng nga u ga law, nga ma ai. Dai ni gaw anhte chye nga chyalu rai nga ai, Tsanlun lap laban nhtoi rai nga ai. Mungkan hta makam masham law law nga ai. Dai gaw, anhte Hkristan makam masham a kaga makam masham hta laklai ai mabyin hpe jaw ya ai, Hkristan ni a ahkyak dik ai lam rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw nga yang, mungkan hta nawku hpung law law, makam masham law law nga ai hta, si du hpe awng dang ai, ngu ai gaw, dai ni nang ngai anhte kamsham nga ai Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu sha nga ai. Dai majaw, ndai Madu Yesu gaw ndai mungkan ga hpe hkye la ai shaloi, dai ni na Tsanlun laban nhtoi masat nawku daw jau ai lam hta anhte ni jawm myit yu ga, ga baw hku na, Yesu Hkristu a shagawm ai hkungga ngu ai ga baw a npu hta anhte ni n-gun jawm la ga, ngu shawng nnan ga saw mayu re. Akyu hpyi la ga. Karai Kasang wa e, dai ni na a chyoi pra ai, chyoi pra dik htum ai shara hta e nang hpe nawku daw jau ai, ahkaw ahkang lu la ai, hta sha n-ga dai ni na a sung htum ai mungga hpe na a nchyang mayam wa n-gu n-gau hku na tsun shalai na re. na nchyang mayam wa ra hku n rai u ga, Karai Kasang nang ra saw awng sharawng ai mungga, shabyin shatai ya rit, chyoi pra ai wenyi lam woi awn ya rit. Dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu ara hpyi ap nawng da ga ai, Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Dai ni, ndai Tsanlun lap a nawku ai lamang hpe, lam amyu myu hku na anhte ni hkyen lajang nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam mu lu ai re. Ya, hpawn ni, dai ni kaw na, hpang na bat du hkra gaw, chyoi pra ai bat ngu na, shani shagu ya, Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan ni law law gaw lusha gam nna, Karai Kasang a mungga, kaga mungkan ga hta anhte ni galaw ai magam bungli hpe tawn da nna lusha gam nna, kyu hpyi ai aten, Holy Week, chyoi pra ai laban, bat hku na anhte ni galaw nga ai Hkristan a nawku htunglai hta anhte ni mu lu ai re. Rai yang e, dai ni, myi hti lai mat ai Chyum laika lahkawng hta yu ai shaloi, kaja nang Madu Yesu ndai Yerusalem hte shang wa ai lam, ndai mabyin gaw, htaw lai wa sai, ga shaka dingsa kaw na ndai Zahkaria myihtoi htoi da ai lam hpe mu lu ai re. Dai hpe kachyi mi shai hkat ai lam hpa baw re i nga yang, ndai Yerusalem mare hta Yesu Hkristu shang wa ai lam hpe, Israela ni Yuda htung, Yuda makam hta gaw, shanhte hpe hkye la na Madu gaw, grai hkik hkam ai, hkawhkam wang, hkawhkam htingnu, hkik hkam dik ai hku na, super power lu ai hku na shangai na, sa wa na ngu ai hku na shanhte gaw myit mada nga rai nga ai. Re ai majaw, ndai Yuda ni hpe madi madun nna ka ai, ga shadawn, kabu gara shiga laika mali nga ai kaw na, ndai shawng nnan na Mahte ni gaw, Mahte kabu gara shiga laika gaw, hpa baw hpe shi gaw htawk madun da ai i nga yang, Yuda ni, ndai htung tara grai ja ai, makam grai nga ai, hpaji chye ai ni, ndai arawng sadang hpe grai marit maroi ai ni hpe, Meshiya, Messiah King ngu ai hkawhkam, hkawhkam hta, hkawhkam yawng hta na grau ai hkawhkam shangai na ngu hpe, yu, Mahte kabu gara shiga ga shadawn, 21, 4 kaw na 9 du hkra anhte hti shaloi, Dawi a kasha ngu hku na ga, hpa majaw nga yang, Israela amyu masha ni hta Dawi ngu ai gaw grai grau ai, grai hkik hkam ai, shanhte ndai fully respect byin ai, kaja nang shanhte gaw garai zawn e kam ai hkawhkam re ai majaw, dai wa a kasha du sa wa na re ngu hku na ka hpe mu lu ai. Rai yang e, kaja nang Yesu bai du wa ai shaloi gaw, dai hku bai n rai taw nga. Hpa majaw i nga yang, ya dai ni ndai Tsanlun laban, nawku daw jau ai hta anhte yu ai shaloi, Karai masa ninghkring ni law law gaw, ndai hpe, ndai commentary ni law law hta, ndai hpe lachyum law law shaleng da nga ai hta, dai ni mali hpe anhte ni jawm mi yu ga, jawm n-gun la ga, ngu na shawng nnan ga tsaw mi yu ai re. Shawng nnan, Israela amyu masha ni dai ahkying aten hta, law ndai gawla-uk leng ni, gumra leng ni, grai hkrit hkam ai hku na, ndai hkawhkam ni hpe htaw ai, shakawn shagrau ai, hkawhkam ni hkawm sa ai hkrun lam hta dai de sa ai. Rai timung, Madu Yesu ngu ai ndai Meshiya sa wa na, ngu ai shaloi, Madu Yesu hpe rai yang gaw, ndai mye gale i, Myen hku gaw, English gaw colt nga tsun ai, COLT. Gumra ngu ai hta taw, kaji dik ai lawze, ndai nkau mi Chyum laika gaw colt nga lawm ai, nkau mi Chyum laika gaw donkey ngu tsun ai, kaji sha law ai gumra a kasha hku na sa wa. Hpa hpe madun ai i nga yang, ndai myihtoi Zahkari, Zakaria laika gaw, Zahkari laika hta myihtoi htoi da lam hte maren re. Madu Yesu gaw shagawm kau ai. Ya dai gaw, ga da i shagawm ai. Madu Yesu Hkristu a shagawm ai hkungga ngu ai gaw, Shanhpraw laika hku na rai yang gaw, incarnational, incarnate, Myen hku rai yang gaw, lu zadi hkan yu ai. Anhte Jinghpaw Chyum laika hku rai yang gaw, gawng malai ngu ai. Gawng malai ngu ai yu ai shaloi gaw, grai wa hkrum tsup ga ye, kaja nang grai wa lachyum hpe grai sawng hka ngu ai hku na bai yu ga nga yang gaw, shagawm kau ai rai nga ai. Gawng malai ngu ai gaw, dai ni ngai n rau ai majaw, nye na matu manang wa hpung masha ni langai ngai sa gawng malai tai ya lu ai, sa malai tai ya lu ai. Dai hta grau ai gaw, Madu Yesu Hkristu du wa ai gaw, Adam yan Ewa shut shai ai yubak mara ai, Eden sun kaw na hpang ai shani kaw na gaw, anhte shinggyim masha ni Karai Kasang kaw na daw hka mat ai. Rai timung, Karai Kasang gaw lam amyu myu hku na ndai hpe reconciliation bai byin na matu, bai Myen hku gaw bai tim myat na matu, ye, lu na matu shi gaw grai shakut ai. Myihtoi hku shakut ai, Mawshe, ye, kaja nang ningbaw ningla grai grung ai hku na shakut yu ai, myihtoi ni, kasa ni hku shakut yu ai. Rai timung, shinggyim masha a yubak mara a majaw, chyoi pra Karai Kasang kaw na daw hka mat ai hpe, bai rau, bai nga lu na, htani htana asak hte bai du lu na matu wa, n mai byin ai majaw, Karai Kasang ngu ai, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum rai timung, langai sha rai nga ai, dai Madu gaw, gawng malai shagawm kau ai, shi a asak hpe sa jaw ai, masat masa, shi a asak hpe sa jaw kau ai, hkye hkrang la ai magam bungli hpe galaw ra mat ai re. Lama na, Madu Yesu ndai zawn e shagawm kau ai, shi a asak hpe ap nawng kau ai, hkye hkrang la ai magam bungli sha n galaw yang, anhte shinggyim masha ni gaw yubak si htum mat ai, htani htana asak hte daw hka mat ai lam sha, anhte ni lu nga ai re. Dai gaw, there is no option. Option kaga n nga mat ai. Madu Yesu shi, dai gaw Karai Kasang nang re ai, dai wa shinggyim masha a matu asak hpe sa jaw ai hkrun lam rai nga ga ai. Dai shaloi, myihtoi Zahkari tsun da hte maren, sumnum ai, shagrip shanem ai myit hte dai Madu gaw mungkan shinggyim masha ni hpe sa hkye la na matu du sa ai. Rai yang e, dai Madu gaw myi tsun ai hte maren, Yuda ni, Hparishe ni grai myit mada nga ai, Yuda hkawhkam hkawseng ni grai myit mada nga ai, shanhte a hkawhkam wang kaw du sa na hku Madu Yesu n sa, kadai n jawn ai, ndai gumra kasha, ye, anhte gaw lawze kasha kaw jawn na du sa gaw, Madu Yesu gaw shagrip shanem ai lam hpe madun da na lam re. Nambat lahkawng hku na gaw, tsanlun lap, dai gaw, hpung masum nga Yesu myi anhte kahti galai e 22 kaw hti shaloi mung, azing ayang anhte hti la sai. Yesu shang wa shaloi, nkau mi gaw tinang a hpun nba hpe nyep ya ai, nkau mi gaw tsanlun lap hpe di nna, kahtam di nna, nyep ya ai. Nkau mi gaw, nang gaw Karai Kasang a kasha re, Karai Kasang a hpung shingkang gaw galu kaba nga u ga law, Dawi hkawhkam a kashu kasha rai nga ai Madu gaw nang du wa rit ai law, nga na marawn ai, ndai wuhpung wuhpawng masum. Rai yang, nambat lahkawng ngu na hta, tsanlun lap a lachyum hpe anhte kachyi mi yu ai shaloi, Chyum masa ninghkring ni ndai hpe shaleng da hku re. Tsanlun lap, tsanlun hpun gaw, hpun ni yawng hta na grai ngang ai. Gara hku ngang ai i nga yang, shi gaw hpun du ai, nbung laru gade ru timung, shi gaw kaga hpun ni yawng daw mat ai, ayai mat ai, pyen mat ai, i, daw ayai mat ai rai timung, shi gaw htaw ga du ga, gumpye mat du hkra, shi gaw ndai ben byin ai, i, dai hku ndai gumpye mat ai du hkra shi byin mat ai. Rai timung, dai nbung laru bai zim yang, shi gaw gau ngwi, gau ngwi na, bai rawt wa. Dai lachyum gaw hpa majaw ndai tsanlun lap a lachyum gaw, tsanlun hpun a lachyum gaw, dai Madu gaw shinggyim masha, shi a mayam ni a lagaw hpe kashin ya ai, shagrip shanem ai, shagawm kau ai, asak jaw kau ai du hkra, ap nawng ai, ngu ai lachyum hpe ndai tsanlun lap gaw htau madi madun nga ai. Gumpye mat ai i, dai majaw ga hte nyet ya ai dai lap gaw, dai rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw mungkan ga hpe hkye la ai lam, grai arawng sadang power, oza i, the stakeholder hku na, authoritative person hku na shi mungkan ga hpe hkye la lam n rai nga ai. Shi a asak ap nawng kau ai, shagrip shanem kau ai, ngu sak hkrung lam hte ndai mungkan ga hpe hkye la ai lam hpe mu lu ai re. Dai ni anhte myi yu shara rai nga ai. Rai yang e, hpung lahkawng ngu ai ni gaw, tinang a bahpun palawng ni hpe nyep ya ai ngu gaw, nang ngai kaya na hpe, ya dai ni anhte ya ndai gaw shakring kadai mung n sa dung taw le, yawng gaw, tinang a ahkyak dik ai hpe kadai n mu hkra, shinglum hkra anhte ni gaw makawp maga, hpun shakya na, masha law law a mahpu hpawng hte sa yang, grau kaja dik ai hpun palawng ni, hpun, necktie ni, kuk ni, kaja ai ni, hpun na sa ai, labu nga yang mung ngang ai i, hpun na sa ai, hpa majaw nga yang, tinang kaya na, n kaya hkrum na matu, kaya n hkrum na matu, tinang atsawm sha alum akum, hpun, bu hpun nna sa ai lam rai nga ai. Dai hpun nba hpe raw nna Madu hpe nyep ya ai, ngu ai lachyum gaw, nang ngai kaya ra ai Madu Yesu wudang ntsa kaw kaya hkrum na re matu, kaya na matu, kaya hkrum lai wa sai re. Nang ngai kaya ra matu, nang ngai shakring raw dan ra matu, nang ngai si hkram ra na matu, Madu Yesu gaw gawng malai hkawng ga tai ya ai lachyum re. Dai majaw, dai aten hta, tinang hta ra nga ai bahpun palawng ni hpe raw nna, nyep ya nna, Madu hpe hkap la ai lam rai nga ai. Nambat masum, nambat mali ngu na hta gaw, Hosana, mi, ma ni, grai jahtau sai. Ya dai ni ndai lam hpe anhte ni kachyi mi matut na myit yu ga. Yesu e, ya du na ra ai 4, 5 ya kaw, 3 ya hta, shi si hkrum sa na re. Dai n du shi yang, dai Madu sa wa shaloi, Hosana ngu ai gaw, nang gaw joyful Lord, King of kings, Lord of lords, hkawhkam, yawng hta na hkawhkam, nang gaw Hpara yawng hta na Hpara, nang gaw sumsing lamu lahta tang lamu aga yawng hpe up hkang ai Madu, nang re nga na lachyum hpe Hosana nga na shakawn ai rai nga ai. Rai timung, 3, 4 ya na hte, dai wuhpung wuhpawng sha Madu hpe jen sat u, sat kau u, dai damya hpe shalawt dat u, nga tsun ai ni mung dai sha re ai. Dai ni anhte Hkristan ni myit yu ra ai re ai. Anhte kamsham ai Madu hpe anhte a myit yahkak jam jau hkrum wa shaloi anhte Madu a lagaw nhpang de sit shang ai. Nkau mi bai rai yang gaw, yahkak ai jam jau wa yang, Madu n lawm ai, nang hpa n karum ai, ngu myit kau ai. Nkau mi gaw, lu sut lu su nga mu nga mai ai shaloi, Karai Kasang hpe kamsham ai. Rai timung, yahkak jam jau wa shaloi, Karai Kasang n nga ai, ngu tsun kau ai, dai lachyum rai nga ai. 3, 4 ya na a hte, ndai Yesu gaw nang gaw hkawhkam yawng hta na hkawhkam wa re ngu ai marawn ai ni gaw, kalang ta myiphraw lau, ye, galaw, gale mat ai, kaga de htawt mat na, dai wa hpe sat kau u, dai wa hpe anhte n chye ai, dai ni anhte Hkristan ni shadum nga ai mungga rai nga ai. Dai ni anhte Hosana ngu ai, Karai Kasang hpe shakawn ai, shagrau ai. Rai yang, ndai shakawn shagrau ai gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw htani htana Karai Kasang re. Dai htani htana Karai Kasang hpe kamsham ai ni, anhte galoi ma, Madu Yesu gaw anhte a hkye hkrang la ai Madu re, ngu ai lu hkap la ai, yin la gwi ai sak hkrung lam hpe anhte ni gaw gap ra nga saga ai re, ngu hpe, nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai re law. Madu gaw n galai shai ai. Dai gaw, matut na tsun mat wa shaloi, Yesu gaw Hparishe ni re ai majaw, Hparishe ni hpe shi a hpa wa ni grai mai madun ai. Grai wa shi na, yu, Yesu Hkristu dai n du shi yang, htaw, myi n mu ai ni, na n na sai ni, si mat sai ni, hkye la sai, hpa pyi mai galaw ai. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni hpe shadum jahprang ai lam gaw, ndai rai nga ai. Sumsing mungdan hte shaging shadan lu na matu anhte Hkristan ni gaw shagrip shanem ra ai, ngu hpe Madu Yesu gaw sharin ya nga ai. Madu Yesu yawng hpe dang di lu ai rai timung, ndai htani htana asak janmau hpe lu la na matu gaw, shi a hpa wa mi, myi hpe lu mu shangun ai, ndai na hpe lu na shangun ai, si ai asak hpe bai sharawt la lu ai hpe, tsep kaw tawn da kau nna, shi a htani htana asak hpe gawng malai shagawm ai, ndai hkye hkrang la ai magam bungli hpe shi ap nawng wa ai lam re. Dai ni, Tsanlun lam laban nhtoi hta e, anhte Hkristan ni hpe mung, Madu gaw dai mungga hte shadum jahprang nna, anhte hpe n-gun la shangun nga ai re, ngu hpe anhte mu malu ai. Kaja nang, ya dai ni, anhte galu kaba mungdan de nga ai ni, ndai lam ni hpe grai myit yu ra ai re ai. Kalang lang, anhte gaw law a npu de nga mat ai shaloi, anhte yawng gaw bawnu hte myit ra mat ai. Anhte a matsing salum, tsawra myit ngu ai hte, shagrip shanyem ai myit ai hpe anhte ni yawng hkyingdit kau da ai. Justice, democracy ngu ai tsun ai shaloi, bawnu hte sha, shaloi, nang gaw manaw manang a matu, tinang a htingbu htingpyan a matu, ap nawng daw jau ai lam, karum shingtau ai lam, langai hte langai karum hkrat ai lam, n-gun jaw hkrat ai lam, n nga mat ai. Madu Yesu gaw ndai hpe madun ai re ai. Dai ni, mungkan ga hpe hkye la ai, anhte a hkye la Madu, Madu Yesu gaw, anhte hpe matsing salum, shi a asak, ap nawng ya ai. Re majaw, dai ni anhte Hkristan ni a matu kalang lang gaw anhte Karai Kasang hpe kamsham ai nga na, yawng gaw law kata shang mat ai shaloi, dai gaw shinggyim masha tawn da ai law, dai hpe galai shai taw nga ai re. Ya, nanhte America kaw nga ai ni, American law ni jahkring hkring galai ai gaw, dai law galai shai taw nga. Dai gaw masha a bawnu hte myit nna galai shai taw re gaw. Ya ga sha mu wa, ma langai sha lu shangai ai ngu ai law hpe, ya n mai sai gaw, masum mali bai mai shangai ai law hpe galai. Ya America mung dai rai nga. Lai wa sai aten hta, num shata hta, mai hkungran mai, ya America gaw grai makam masham grai nga ai, hkawhkam ni bai lup wa yang, dai gaw mungga hte nhtang shai nga ai, ngai bai tsun wa shaloi, dai hpe bai dawm la kau ra ma. Tsun mayu gaw, dai gaw law rai nga. Rai timung, anhte myit masin, asak hkrung lam, mahkra hpe ngang gring lu na matu gaw, anhte a kamsham ai lam ni, mahkra gaw, tsawra myit, ndai kaw na sa wa re. Dai hpe anhte ni, ndai bawnu hte ndai matsing salum a lapran hta anhte gaw galoi ma htinglu htinglai nna, bawnu hte anhte ni shachyai ai hta, kaja nang myit masin kaw na hkap la nna, Madu Yesu gaw kaning zawn e sak hkrung lam hpe ra nga ai, ngu hpe anhte hpe shadum jahprang nga ai, shadum sharin nga ai, ngu hpe ndai Chyum daw gaw mu lu ai re. Dai ni, tsawra hkungga kanu kawa ni e, dai ni, shaning shagu Palm Sunday du wa ye, Tsanlun lap, laban nhtoi du wa shaloi, anhte a myit masin hpe galang mi bai, shat lai lai nna, Hkristu hta e myu hte mungdan hpe gaw gap ai lam, anhte gaw gap ai masha ni tai ra nga ai. Dai tai ra nga ai, anhte gaw gap ai ahkying aten hta, anhte tsawra ai myit, tinang a asak hkrung lam, tinang a n-gun atsam, tinang a ja gumhpraw, tinang a ahkying aten hpe shagawm kau ra ai. Shagawm ai ngu gaw, nang hpa n lu la ai rai timung, dai ni a matu nang jaw kau. Hpa majaw, dai ni sharawt lu na matu, lawt lu na matu re ai. Karai Kasang gaw anhte jaw ai chyeju mung Karai Kasang ra na n rai nga ai. Karai Kasang gaw yawng hkum tsup sai wa re ai. Rai timung, dai hkum tsup sai, rai timung, anhte shinggyim masha n hkum tsup ai majaw shi, si ra ai majaw shi wa si hkam ai, wa hkye la ai, ngu ai gaw, nang ngai n ging dang n hkum tsup ai, lawt ra ai, ngu ai hpe shi hku na sharawt ra ai majaw re ai. Dai ni, anhte a Hkristan a asak hkrung lam hte mung, ndai hpe anhte dai ning na ga baw i, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta mung, ndai ni grai ra nga ga ai re. Dai ni, langai hte langai, tinang ningrum ningtau wa, tinang kahpu kanau, tinang hpung sha shada da galoi ma, tsawra myit hte gaw gap ai hta npawt nhpang di na, anhte a sak hkrung lam, anhte a Hkristan sak hkrung lam hpe grau na ngang gring ai, sak hkrung lam hpe lu gaw gap ai, Madu Yesu Hkristu a shagawm kau ai sak hkrung lam hpe anhte myit mada let, dai ni sak hkrung lam mahkra hta anhte myit masin hpe anhte galai nna, anhte na asak hkrung lam nnan hpe gaw gap sa wa ga, ngu shagawm kau ai Hkristu a hkungga ngu ai ga baw a npu hta e, ndai ram mi hte nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw ai, na la ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga law.